Hallo aula un welkom. Soo, wie sent nu wada bie Mondach, Wäakj 4. Ehestaunt es een Bunt. Ehestaunt es een Bunt, waut Gott selfst enjefieet haft. Daut jie selfst denkjen halpen, ooda trigj denkjen, wäajen waut wia daut, waut wia doa, waut daut muak die en Leew faulen von dien Ehemaun, dien Oomkje. Soo, dise Wäakj, dän Ziel es, de Oppgow es, die selfst een Breef schriewen. Soo, Ehestaunt es een jeheemet Bunt. Een läwenslang Vespräakjen, waut twee Menschen deit toopmoaken en Leew, Truheit un Jnod, unja Gott sien Ziel, unja Gott sien Design, Gott haft daut enjefieet. Dise Wäakj, dit trigj denkjen aun waut et, wan jie uk gaunz Aunfank, jrods ea, wan jie beräden, jie wellen befrieen. Jun Ehestaunt aunfangen. Un doa die selfst denkjen halpen, waut daut wia von dien Maun, waut die muak soo denkjen, okay, dit es met mien Maun. Un to disen well ekj mie befrieen. Markus, Kapitel 10, Varsch 8 bat 9 sajcht et dit: Un dee twee woaren een Fleesch sennen, soo sent see nich mea twee, oba een Fleesch. Waut nu Gott toopjemoakt haft, saul de Mensch nich scheeden. Hebräa 13, Varsch 4. De Ehe saul ierlich jehoolen woaren en aulem, un daut Bad onbesudelt, oba Hura un Ehebräakja woat Gott rechten. Trigjkjikjen. Trigjkjikjen no gaunz aum Aunfank, wan jie jun Ehestaunt aunfangen deed. Näm de Tiet un doa die selfst denkjen halpen, waut et wia, waut die muak, well, opp Dietsch sajen see, why you fell in love with your husband. Waut et wia, waut die Leew oppwakjen deed fa dien Maun, waut ekj dan saj opp Dietsch. Waut wia daut von am, waut die no am trakjen deed? Woo feeldst du die, wan du die entscheiden deedst, daut dit es met mien Maun, dän woa ekj mie befrieen? Waut muak daut, daut du dän Bunt moaken deedst, daut du bat doa kjeemst, die entscheiden deedst, met disen Maun woa ekj mie befrieen un kjeen aundren? Dit es miena. Doa een hoatvollet Breef schriewen to die selfst, aul de Dinja doavon oppschriewen un von de Jedanken trigjdenkjen, waut doa wia, waut du jleichen deedst von dien Maun, daut die halpen deed am entscheiden, daut dit wia dien Maun. Dit Exercise deit halpen, om die trigj connecting, trigj toop moaken von daut ieeschte, waut du deedst en Leew faulen un waut du jleichen deedst von dien Maun. Un de Jefeela wada dolla fresch oppwakjen. Soo väl, wan ekj lang Tiet ooda lang befriet sie. Un doa Dinja, eena aus Fru, aus Ehestaunt, eena woat metfeelen en de Dinja. Oh, aum Aunfank, daut wia bloos aules soo scheen, de Maun, dee kunn nuscht orrajcht doonen, daut wia aules rajcht. Oba met de Tiet, dan kjennen wie ons werkjlich met aule kjanen lieren. Un sien Maun kaun am kjanen lieren, dee denkjt veleicht soo, Mama, oba waut von de Fru haft mie befriet, dee es goanich soo leeflich aus waut dee sikj deed. Un eena uk krakjt soo von am sien Ehemaun. Na, dee es nich gaunz soo goot un leeflich aus waut dee sikj dan to mie oppstalt. Oba mott eena denkjen, wan eena noch een bät spazieren deit, eena kjant dee bloos opp Sindach. Soo aus ekj dan räden deed. Best du noch emma soo leeflich? Stalst du noch emma soo fein opp? Ooda haft daut toop wonen? Daut es wua ekj de ieeschte Wäakj latst von räden deed, daut Ehestaunt es een Lierenjrunt, om werkjlich sikj selfst un beid kjanen lieren, wäa wie werkjlich sent. Daut es nich daut eenem sien Maun moakt eenem doll, dee deit eenem soo schlajcht emma, ooda dee deit aules nich, waut eena well. Wan eena woat gechallenged woaren, wan eena woat, waut aundre Mensch deit, waut aundret aus waut eena daut jlikjt, doa deit daut werkjlich bewiesen, wäa eena werkjlich es. Ekj must lieren, toom Aunfank ons Ehestaunt, un nu uk noch eenjemol, ekj sie goanich soo goot aus waut ekj docht. Ekj sie goanich soo fein. Ekj faul soo hart. Un mie fält et bloos sea aun Gott siene Jnod un Leew toom lieren. Doa wia doa Heelunk, waut doa fält to doonen. Un eena haft daut, wie Frues doonen sea leicht daut. Wie sent en Jedanken kjrieen, wan de Maun bloos soo deed, un de aundre deed, dan wudd sikj aules aunstalen un bäta sennen. Foaken wudd et soon Dinkj sennen, Fru deit aules rajcht, en Weststäden. Un dan kjrieen dee Auntwuat, daut aula nich goot jenuach. Ekj hab noch jeräakjent, daut ekj well mien Zeichnis von woo Gott mie funk. Un daut ekj bie een Gloowen kjeem en Christus, daut es een sea langet. Oba ekj hab jeräakjent, ekj well daut noch oppschnacken, daut met gaunz to Gott siene Ea. Dan doa hab ekj nuscht von mie selfst to vetalen, oba doa, waut ekj sie derchjegonen un woo Gott mie jeleit un jefieet haft. Oba waut ekj well doamet sajen es, mien Voda veleet mie, wan ekj noch em Jelt wia. Un daut, jo, wesse Städen sent, wesse Städen es daut uk de Fru, daut es nich emma de Maun. Daut wia een sea drollet Läwen, aus en Kjintheit. Mien Voda wia een sea groota Drinkja. Un meshaundelt miene Mam sea, sea väl un väl kjrieen. Un ekj, wan dee jedrunken haud, dee wia nich schaftich. Eenje Menschen, dee wieren je dan soo schaftich. Mien Voda wort doll un dee kjrieech eene sea beese Wut. Wie haben ons foaken em Vestäakj jehukt, wan dee erkjläad daut un säd, daut es krakjt ut, woo ons nu aula well ombrinjen. Un en wesse Städen es daut soo. Soo ekj well kloa moaken, Frues. Gott woat junt kjeenmol froagen, daut jie sellen unjadon sennen fa Meshaundlunk, daut jie sellen metgonen met Pornografie kjikjen, daut es sea mank dise, en dise Tiet, en dise Welt. To soont kjenn jie gaunz nä sajen, doa doo jie Gott jehuarsom sennen, nich de Maun. Un daut, wan jie meshaundelt woaren, vekjielt woaren, junt Help fält, please, sieekj om Help. Doot daut Rajchte, doot nich unjadon sennen to daut Schlajchte. Doot daut Rajchte, sieekj om Help un bäd Gott junt leiden woat no Help, wua jie woaren Help finjen, de rajchte Help. Gott es sea leeftolich un aul daut Schlajchte, waut passieet, daut kjemt nich von Gott. Gott deit junt nich strofen, wan du hast veleicht waut oajch jedonen. Derch sien Staut. Gott haft Vejäwunk, wan eena Fäla moakt, un Gott haft Jnod, un doa es Hopninj. Soo doot nich Läwenshopninj loos woaren. Soo, ekj well daut hia bes nenn sajen. Ekj weet, soont, jlikj, soont es nich maklich von to räden. Soont jeit nich scheen von to räden. Oba daut es something, waut nich bloos emma fält unja de Footdakj to fäajen. Miene gaunze Kjintheit wia von soont. Eena wist een Deel foaken goanich, waut doa aunjinkj. Oba aus miene Elren nich wieren nenjegonen, I'm sure, weet jie aula, woo sea Menschen kjennen vetalen. Un grulich väl woat doa vetalt, wua nich een kjlien bät von soo wia. Oba ekj trud mie emma doamet, Gott wist de Woarheit un daut wia goot. Soo, ekj well doa bloos met von räden. Soo, wieda gonen met dise Wäakj. Soo, een Ehestaunt. Ehestaunt es een Bunt, waut deit een Maun un eene Fru toopbrinjen fa Läwenstiet. Daut es nich bloos een legalischet Toopmoaken, tweschen Maun un Fru Veläwstiet, daut es uk een Bunt, daut es uk relijionisch, daut es christlich, daut es rajcht. Bloos eene Fru un een Maun sikj befrieen, daut es waut Gott daut haft enjefieet von gaunz von Aunfank aun. Daut es een instituted, weet nich gaunz jeneiw waut daut meent. Soo, dan daut schwind bät nu sent. Soo, daut meent enjefieet. Enjefieet von Gott, toom daut doa nich woat een onreinet Läwen seksualisch befrieen. Wan, un daut doa em Hus Froheit kaun sennen. Un Gott haft et uk soo enjefieet, daut de Elren de Kjinja oppbrinjen sellen opp dän Gooden. Daut es een Fast, reed jemoakt toom Ehestaunt fieren. De Kjennichrikj, de Himmelsrikj es soo, okay, ekj well mie de Varsch opp Plautdietsch opptieekjnen. Soo aus Matäus 22, Varsch 2. Daut Himmelrikj es soo aus een Mensch, een Kjennich, dee fa sienen Sän eene Kjast moakt. Un de Schreft deit daut uk vejlikjen, de Ehestaunt, met een Toopkomen, nä, met een Union, waut doa soo es tweschen Christus un de Kjoakj. Openboarunk Kapitel 19 rät doavon. Soo, Openboarunk Kapitel 19, Varsch 7. Lot ons freien un sea froo sennen un am de Ea jäwen, wiels de Kjast von daut Laum es jekomen un siene Fru haft sikj reed jemoakt. Varsch 8. Un ar wort daut jejäft, daut see sull aunjetrocken sennen met feinet Lienenzeich, rein un glenzent, wiels daut feine Lienenzeich es de Jerajchtichkjeit von de Heilje. Un hee säd to mie: Schriew: Seelich sent dee, dee to daut Laum sien Kjastmol enjelot sent. Un hee säd to mie: Dit sent Gott siene woarhauftje Wieed. Un ekj foll ver siene Feet, om am auntobäden. Un hee säd to mie: Soo doano, doo daut nich. Ekj sie dien Metkjnajcht. Soo, dis Enjel säd to Johanes, hee wia mol een Metkjnajcht. Un eena von diene Breeda, dee daut Zeichnis von Jesus haben. Bäd Gott aun, wiels daut Zeichnis von Jesus es de Profezeiungsjeist. Wie haben aula een Zeichnis, wäa de woare jebuaren es, waut Gott en ons Läwen jedonen haft. Un dit rät hia von daut, en de Bibel sajcht uk, daut Ehestaunt es vejlikjt soo aus Christus un de Kjoakj. De Kjoakj es nich een Jebied. De Bibel sajcht, de Kjoakj sent de Menschen, waut woare jebuaren sent, waut sikj aun Gott haben jejäft, waut fa am läwen. Daut es de Kjoakj. Un to jan Dach, wan Jesus ons woat roopen, ons hia wajchholen, dan woat doa een Kjastfast sennen, een sea scheenet, grootet Kjastfast. Un hee woat ons, daut sajcht hia, bekleeden von Lienenzeich, rein un glenzent, wiels daut feine Lienenzeich es de Jerajchtichkjeit von de Heilje. Daut Lienenzeich, wua et hia von räden deit, es daut onse Jerajchtichkjeit, waut Gott ons moaken deit. Aul de Proostekjen, waut wie foaken haben, un waut nie lieren deit, en sien Läwen von, en Ehestaunt von de Schreft, doa deit Gott ons jerajcht moaken un derch daut. Daut es een schmocket wittet Kjleet. Daut rät nich von onse butaschte Kjleedunk, von onse ennaliche, wua Gott ons en sien Hoat deit rein moaken. Un de Ehestaunt es een Vejlikjen von Christus un de Kjoakj. Daut es een Jeheemnis, waut eena nich eensmol schwoa vestonen kaun, oba daut es uk jeistlich. Soo, doawäajen es daut needich, daut eena deit Gott om Vestentnis bäden, om froagen, om wiesen deit en siene Schreft, en de Bibel, waut hee werkjlich meenen deit doamet. Ehestaunt es nich bloos opp een Papia, okay, dise beid Nomes sent doa oppjeschräwen, dee sent nu befriet, oba daut es uk een jeistlicha Bunt, een Jeheemnis, un daut es eternal, daut es fa emma. Soo, ekj deed soo daut en een Dictionary noseenen, waut daut Wuat Bunt meent, un uk Ehestaunt. Daut sie daut gaunz noläsen. Ekj woa daut hia nu jrods nich gaunz aule äwaläsen, oba daut see daut noläsen un daut seenen, waut daut aula meenen deit. Un soo, woa wie wieda gonen. Soo, dise Wäakj, Woakjbuakplauz fa dise Wäakj, waut dan daut Woakj es, waut jie dan sellen doonen, es dän Breef schriewen, wua ekj ieescht von räden deed, to junt selfst. Waut fa goode Dinja, waut wieren von dien Maun, waut du jedocht, waut du bäta wieescht aus aul de aundre Mana, waut du moakjen deetst, okay, dit es miena. Wiels du am träfen deetst. Woo es dien Ehestaunt, haft daut jewossen von daut, waut du die befriet hast? Woo väl bäta en waut Städen es daut jewossen? Un woone Dinja en dien Ehestaunt haft daut bewäsen? Best du veleicht nich soo väl rajchta aus dien Maun, ooda best nich soo väl bäta aus dien Maun? Wua wurscht du kjennen mea Dinja en lieren? Wua sent Dinja, wua Gott die well lieren, wua du sajchst, veleicht, jo, dien Maun es veleicht nich gaunz rajcht en daut, oba du best nich sien Heilja Jeist, uk nich siene Mame. Du best siene Fru, du siene leefliche Fru to sennen. Un doa am nich emma rajcht to moaken, vedaumen. Wan du rajcht deist, doo daut toom seenen, woo du kaust fa am bäden, woo du am kaust Moot toospräakjen toom rajcht doonen, oba nich am emma proowen to velieren un am Respakjt wiesen. Wäa emma dee well von junt kaun metdeelen en de Grupp, ooda mie aunroopen doavon, oba dit es, aul dise Froagen, doa ekj nich sajen, toom daut jie dee kjennen metdeelen, oba toom die selfst froagen ver Gott un om Veständnis, Weisheit bäden, daut Gott die halpen kaun. Soo foaken grul wie ons toom Froagen froagen, wäajen daut es bloos too onmaklich een Jefeel, waut eena aun kjricht. Oba woo kjenn wie wausen, wan wie bloos emma no daut Makliche gonen, wua daut Fleesch maklich es? Wie kjennen nich bloos emma doa gonen. Un waut sent de Staupen, waut du kaust nämen, toom dien Ehestaunt Bunt stoakjen? Waut sent dee, dise Wäakj? Soo daut du deep nodenkjen, bäden un dan dän Breef schriewen to die selfst. Daut es opp to die, aus du dän Breef west met dien Maun metdeelen, ooda bloos tweschen die un Gott hoolen. Daut es opp to die. Du weetst, woo dien Ehestaunt deit un steit, du weetst woo, un Gott weet daut. Gott sitt daut aula. Un hee es doa toom wellich die halpen un die Veständnis jäwen en aule Dinja, waut die fält. Soo, daut es aules. Gottes Säajen. Un bat näakjstet Mol.